Teˇ pawˆ a shiˉ awˬ suhˍ caˉ ce awˬ lawn G'uiˬsha awˬ bon hkawˇ hk'e te la ce le g'uˇ ce haꞈ, ve teˇ tawn ha k'oˆ piˇ yaˇ-oˬ leh, hkawˇ hk'e taw dawˇ nawˇ liˇ hk'e taw leh, hk'e te ve a meh ve teˇ lawn g'awˬ a shiˉ ve heh maˇ heˆ meh. Awˬ nuˇ ve awˬ ceˇ leh, awˬ nuˇ ve awˬ lawn teˇ maˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ve awˬ nyi awˬ a shiˉ k'oˆ yaˇ-oˬ, nyi paˇ teˇ shaw nyi hkawˇ leh yaꞈ nyi DNA vaˇ htiˇ hoˆ gaˬ ce yaˇ-oˬ, DNA vaˇ htiˇ hoˆ leh, hk'e te chi teˇ maˇ g'awˬ a shu yawˇ te laˬ ce kanˉ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kawˆ g'a lawˬ g'uˇ ce meh. Chi awˬ Pawˇluꞈ Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ ve laꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ teˇ maˇ haꞈ a ciˉ a k'awꞈ g'awˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e te Gaˍlaˍtiˆ hkawˇ maˇ heˍ maˇ, Gaˍlaˍtiˆ hkawˇ maˇ ka naˉ ne heˍ maˇ, a ceh g'awˬ g'awˬ shaˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e k'oˆ laˇ ce yaˇ-oˬ. A nyi aˬ htoꞈ te laˬ le ce ve a nyi hk'aˇ nawˬ shawˍ k'awꞈ g'a tuˬ g'uˇ ce chi teˇ maˇ, chi teˇ a mehˍ a nyi dawˇ g'awˬ tuˬ cawˬ ce leh, a nyi aˬ htoꞈ te laˬ le ce ve a nyi g'a k'awꞈ mawˬ leh a nyi a k'awꞈ hk'awꞈ pehꞈ la g'uˇ ce chi teˇ maˇ, a yeˇ jaˇ leh, Gaˍlaˍtiˆ hkawˇ maˇ te heˍ maˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˬ g'awˬ shaˍ leh, a shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Pawˇluꞈ Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ g'aˇ piˇ yaˇ. Hk'e te ve, Pawˇluꞈ awˬ hk'aw htaˇ teˇ nyi haꞈ tawˇ chi ve a taˍ yaw leh, laˇ ce awˬ hk'aˇ nawˬ nyi paˇ hkawꞈ hpaˇ ve yoˬ leh, hk'e liˇ hk'aˬ htaˇ liˇ mehˍ, hk'aˬ htaˇ liˇ a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ yaw teˇ ceuˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la laˬ ce chaw teˇ hpaˍ haꞈ yaw teˇ ceuˬ mehˍ. Chi awˬ lehˬ vaˇ htawˇ laˬ ce liˇ shuˍ ce yaˇ-oˬ leh, Pawˇluꞈ k'oˆ ce, nawˬ maˇ daꞈ ce awˬ ceˬ haꞈ te leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ce awˬ ceˬ haꞈ te la ve, awˬ lehˬ miˇ gaˇ ve, uˇ ve haꞈ kawˆ g'a tuˬ yaˇ-oˬ ce. Uˇ ve kawˆ g'a ve yaˇ htawˇ le, luˬ ce, shiˉ ce uˇ ce mehˍ, maˇ daꞈ ce awˬ ceˬ haꞈ k'oˆ gaˇ ce yaˇ leh, hk'e yaˇ pa taw leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ, Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ ve haꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ sheˍ teˇ ceuˬ le hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Yaꞈ k'aw baˆ g'a yaˇ tuˬ lehˬ, hteˇ ce cawˇ chi awˬ hk'aw lo a sha te leh, shu yawˇ haꞈ k'oˆ giˇ yiˇ giˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, hteˇ ce cawˇ chi awˬ hk'aw lo a sha te k'oˆ leh k'oˆ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te, tawˇ hkawˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hawˉ k'oˆ laˇ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Nyi hkawˇ teˇ hkawˇ, Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve, awˬ leh mehˆ gaˇ ve, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ ce mehˍ. Chi ve nyiˇ maˬ tawˇ hkawˇ chi nyiˇ a g'a fiˍ daꞈ, g'a pehˇ daꞈ leh g'a shiˍ ce yaˇ-oˬ. Maˇ shiˍ ve haˍ ce mehˍ a ceh a lehˬ. Hk'e te, a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce bawˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve cawˇ te lawˬ leh dawˇ leh, a nyi shaˍ hkiˆ hkanˍ leh heˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ laˬ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te pa taw leh, nawˬ cawˇ sheˍ leh dawˇ leh haꞈ yuˬ peˬ, maˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo taˇ kawˆ geh, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ leh, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yonˍ peˇ hk'aˇ nawˬ kawˆ te yaˇ ve, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ naˍ leh, hpehˇ maˇ g'a tuˬ leh naˍ, uiˍ ve teˇ hpaˍ haꞈ hk'aˬ nehˬ dawˇ g'aw sheˍ leh, Liꞈ hpu laiˉ taw hk'e te ve, a nyi a shu yawˇ hk'aˇ a loˍ te leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve, Tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo liˇ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'awˬ ngawˬ. Bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'awˬ ngawˬ. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yeˇ geh ve, a shiˉ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kuˉ laˬ chi a shuˍ chi mehˍ. Luˇ chi shiˉ chi awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ chi awˬ ceuˬ htaꞈ a nyi te ve, awˬ ceuˬ ve kawˆ pehˍ ve lehˬ, a nyi lehˬ, ha lehˬ tuˬ leh maˇ cawˇ vaˬ lehˬ, tuˬ te hk'e k'oˆ le k'oˆ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ chi awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ htaꞈ, uˉ lo Liꞈ hpu awˬ pehˍ awˬ hk'aw lo le, Moˉseˍ htaꞈ tawˇ hkawˇ laiˬ maˇ laiˬ maˇ piˇ laˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, hk'e te pa taw, a nyi a meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, a nyi te chehˇ ve kanˉ chi ve lehˬ, a nyi htaiˍ hkawˇ chi htaꞈ g'a tuˬ teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ cheˇ leh, bon te leh, G'uiˬsha htaꞈ a htoꞈ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, keˍ daꞈ cawˇ daꞈ heh te k'ai tuˬ, a nyi ve awˬ yanˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. A htoꞈ te leh awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e g'uˇ le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh chehˇ leh teˇ pawˆ leh yaˇ oˬ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh chehˇ leh, Aˍdanˍ ve awˬ yaˇ te leh chu cuˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ la ce hk'e ce ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ce te leh, awˬ leh meuˇ teˇ nyi miˬguiˬ a shaꞈ lehˬ htaˇ hk'a gaˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ teˇ pawˆ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh sheˍ g'uˇ laˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, chi ve htaꞈ a nyi shaˍ tiꞈ te leh, ka tiꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ htaꞈ loˍ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, hk'e te teˇ kaˇ ceh aˉ k'o g'awˬ ngawˬ gaˇ yaˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 6 maˬ 3 leh lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 6 maˬ 3 leh htaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ htaiˍ hkawꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ shu venˇbaˆ taˍ maˇ hpehꞈ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hki htiˇ poˬ tuˬ htaꞈ, hki htiˇ poˬ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui a ciˉ kaꞈ taˇ te. Hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve lo g'oˇ ve, nawˬ te sheˍ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu teˇ chaweh leh ngawˬ yaˇ tuˬ taˇ te g'oˇ sheˍ yaˇ mehˍ. K'oˆ gaˇ sheˍ a mehˍ yaˇ nyi ve lehˬ, awˬ yanˇ chi lehˬ htaiˍ hkawˇ tuˬ awˬ nyi gaˇ ve chi pa taw leh, yaꞈ kiˬ jiˉ kiˬ awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo taˍ tawˆ ve, shu k'oˆ giˇ yiˬ giˇ tuˬ taˍ tawˆ ve teˇ chaw leh k'oˆ leh, chi ve lehˬ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ bvuhꞈ ve sheˍ liꞈ teˇ tawn hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e yaˇ pa taw leh, Liꞈ hpu lehˬ, yaˇ ve yaˇ oˬ mehˍ, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ oˬ, yaˇ ve yaˇ oˬ g'uˇ chi yaˇ oˬ. Maˇ heˆ ve maˇ heˆ g'uˇ chi mehˍ. Liꞈ hpu teˇ ceuˬ kuˉ laˬ teˇ ceuˬ le kuˉ leh te maˇ g'a lehˬ, shu ngawˬ yaˇ tuˬ Hkriꞈ yaˇ ve mawˇ k'aw awˬ hk'aw lo teˇ chaw leh taˍ tawˆ ve ce, shu nawˬ haꞈ venˇbaˆ maˇ g'a k'awꞈ taˍ tuˬ, nawˬ haꞈ maˇ g'a k'oˆ giˇ maˇ g'a g'e giˇ tuˬ, nawˬ teˇ chaw leh a ceh a liˇ taˇ te g'uˇ chi yaˇ oˬ. Maˇ awˬ ve chaw lehˬ hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ. Chaw teˇ g'aˇ leh venˇbaˆ maˇ cawˇ sheˍ maˇ cawˇ yaˇ oˬ. Yaˇ oˬ, venˇbaˆ awˬ cawˇ sheˍ yaˇ oˬ. Chaw teˇ g'aˇ leh venˇbaˆ maˇ cawˇ sheˍ maˇ cawˇ ce, cawˇ sheˍ, venˇbaˆ awˬ cawˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ nawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ce, Yawˇhaˆ maˇ yonˍ sheˍ chi chaw teˇ hpaˍ ve yawˇ k'oˆ ve, nyi heˆ ve miˇ nyi pon haw jaˇ ceˇ, laꞈ awˬ ngaˇ geh yuˬ hkanˍ laꞈ ceˇ, dawˇ viˉ viˉ baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ yuˬ hkanˍ law ceˇ yaˇ. Hk'e te pa taw leh yawˇ geh jiˉ kaꞈ heˍ te htaˇ, a nyi pon la htaˇ lo te yaꞈ laꞈ ceˇ. Miˇ nyi hkawˇ ceˇ maˇ k'oˆ, haˍ chaw ha paˇ te ceˇ maˇ k'oˆ, suhˍ hpawˇ mawˇ suhˍ miˇ ma hkawˇ ceˇ maˇ k'oˆ, chaw dawˇ ve ceˇ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ maˇ ceuˬ maˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ laˇ sheˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ te leh leh, ngaˬ te teˇ ceuˬ maˇ cawˇ lawˬ leh dawˇ leh leh, awˬ ceuˬ maˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo jiˇ laˬ ve hk'a peu-eˬ ve htaꞈ dawˇ shaw yuˬ pon law k'o ceˇ yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo geh ve taˇ kawˆ te ve ceˇ mehˍ. Hk'a neh hk'a neh g'awˬ leh Liꞈ hpu hk'a neh g'awˬ leh hk'a neh dawˇ g'awˬ leh, mehˆ maˍ laˇ teˇ maˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ g'aw shehˍ ve, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˍ ve ceˇ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ Moˉseˍ ve awˬ ceuˬ hk'e te ve hawˉ mehˆ ga baˇ ve ceˇ yaˇ ve ceˇ. Nyi heh venˇbaˆ maˇ cawˇ sheˍ, a shu ba liˇ ba a piˇ ve ceˇ. Nyi heh te chaw leh kuˇ maˇ g'a leh, suhˍ k'oˆ ve heˍ te htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ miˇ-oˬ ve awˬ hk'e k'oˆ ve le, taˇ kawˆ te, yaˇ miˇ-oˬ, venˇbaˆ haˉ taˇ kawˆ te. Hkeh leh-oˬ, yaˇ ve yaˇ oˇ ce, mehˆ ve mehˆ oˇ ce, taˇ kawˆ te uˉ peꞈ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve kawˆ te ve hk'a shuˍ leh, hk'aˬ htaˇ liˇ leh awˬ lawn yiˇ nuˉ hk'aˬ ve yaˇ, uˉ hkeh ve. Hk'e te pa taw leh, a ciˉ a liˇ taˇ te cawˇ chaw kawˆ law shehˇ liˇ, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ hk'aw k'oˆ ve, shu hkiˇ tiˉ pun tuˬ mawˬ leh, a ciˉ a liˇ taˇ te. Daꞈ shiˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ ve k'o leh, hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te pa taw a nyi a nyi viˉ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ te leh chehˇ maˇ g'a tuˬ, maˇ caˇ leh chehˇ maˇ g'a tuˬ, a htoꞈ le awˬ leh a kaˉ chi ve nyiˇ maˇ leh yaˇ-oˬ. Chi ve nyiˇ a nuˇ ve nawˬ hk'aˇ kawˆ ve dawˇ ngawˬ leh, te sheˍ kanˍ hk'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te pa taw, awˬ leh a kaˉ chi nyiˇ a shu liˇ caˇ ve yaˇ-oˬ. Caˇ leh shu a liˇ maˇ yaꞈ leh, shu liˇ a nyi a te chaw leh kuˉ kiˇ maˇ cawˬ, a nyi a venˇbaˆ taˍ kiˇ maˇ cawˬ ve, a nyi liˇ shu a venˇbaˆ taˍ kiˇ maˇ cawˬ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ haꞈ venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ, nawˬ shu aꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ ce. Nawˬ te sheˍ kanˉ shu nyi ma maˇ cawˇ ve leh venˇbaˆ taˍ daꞈ ve sheˍ yaˇ-oˬ. A htoꞈ teˇ ceuˬ liˇ leh, nawˬ te sheˍ kanˉ maˇ dawˇ cawˇ leh shu htawˇ kuˉ nawˬ kuˉ shu shu sheh sheh hpehꞈ ve leh, nawˬ haꞈ venˇbaˆ taˍ ve sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ce maˇ. Hk'e te leh, awˬ ceuˬ chi ve taˇ cawˬ ve k'oˆ leh, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Pawˇluꞈ lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ, iˍ jaˇ ce, kanˉ te jaˇ ce teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn piˇ htaˇ yawˇ Hpaˍriˍsehˇ ve kanˉ haˉ te leh leh, Hpaˍriˍsehˇ geh caˇ tuˬ hpu teˇ hpaˍ caˇ leh, yawˇ Hpaˍriˍsehˇ hkawˇ kuˉ liˇ hk'e leh te yaˇ-oˬ. Leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haꞈ leˇ yuˬ piˇ hk'aˇ nawˬ Pawˇluꞈ lehˬ, oˇ ve lehˬ maˇ kawˆ-e meh. Yawˇ suh htaˇ kaˇ gaˇ, yawˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ sheˍ hk'a shuˍ, teˇ chaw leh te leh, yawˇ te sheˍ yaꞈ kiˇ maˇ mawˬ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo g'aꞈ g'awˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te sheˍ teˇ chaw leh yaꞈ kiˇ maˇ mawˬ. Awˬ leh miˇ lo Roˉmaꞈ venˇ hk'aw lo nyiˇ kawˆ shehˆ kawˆ teˇ kawˆ shu dawˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ leh, a nyi kanˉ te paˍ ka tiꞈ g'a yeˇ sheˍ meh. Nyi ma liˇ haˉ haˉ ce g'a cawˇ sheˍ yaˇ. Miˬguiˬ jawˇmawˇ ve awˬ liˇ a k'awˇ chehˇ ceh leh le, nawˬ kanˉ te sheˍ maˇ heˆ sheˍ. A htoꞈ te hk'e k'oˆ le ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ ngawˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kanˉ te sheˍ, eˬ hehˉ a te chaw leh k'oˆ giˇ giˇ tuˬ maˇ cawˬ. Eˬ hehˉ shaˉ ceh ma tuˬ g'aˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a cawˬ sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ haˆ cuˇ leh leh, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te yaˇ pa taw leh, miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ le eˬ hehˉ caˇ yaˇ pa taw, eˬ hehˉ a shawˍ yuˬ dawˇ ve sheˍ yaˇ, suhˍ tawˉ naˇ tawˉ leh suhˍ mvuhˇ niˇ miˇ leh suhˍ sheˍ yaˇ leh k'oˆ gaˇ. Chi hk'e tawˇ maˇ ve yoˬ. Hk'e te shu jawˇmawˇ hk'e k'oˆ va, naˬ hk'e k'oˆ va, oˇ hk'e te va ve ce, nawˬ awˬ ceh ma ceh ma, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ yuˬ maˇ heˆ sheˍ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ hk'a neh kuˬ chiˇ mawˬ leh, chi hk'e te pa taw te tuˬ cawˬ la ce kanˉ teˇ hpaˍ ve, a meh lehˬ, yaˇ nyi lehˬ htaiˍ hkawˇ ce awˬ nyi kawˆ gaˇ ve ce pa taw leh, nyi ma haˉ haˉ ce awˬ hk'aw lo leh, a shu hkawˇ hk'e taw te g'a le hk'e taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ loˬ leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn le, Liꞈ hpu teˇ tawn nyi tawn nyi haˉ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ce yaˇ-oˬ. A viˉ a naˬ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ce leh g'a mawˬ ce hk'aˬ lo chehˇ ce maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇ miˬ le, YouTube cawˬ ce ve g'a mawˬ g'aˇ naˆ maˇ shiˍ leh, pon laˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo deh haˍ hk'aw lo le, Liꞈ hpu laiˉ tawˍ haꞈ cuˇ leh te laˇ ce yaˇ-oˬ. A nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon leh, lawˇ kiˍ yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon le yaˇ leh, awˬ miˇ awˬ miˇ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, Facebook leh YouTube teˇ hpaˍ yehˇ bawˬ ce yaˇ pa taw, g'a shiˍ g'a kaˇ g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ. G'a mawˬ tuˬ yaˇ leh, chi awˬ yuˬ hkanˍ g'a tuˬ le mehˉ leh YouTube awˬ hk'aw lo te kiˬ laˇ ce pa taw, g'a kaˇ leh g'a mawˬ g'a shiˍ teˇ hpaˍ le, na ngawˬ leh awˬ bon g'a ve leh, G'uiˬsha awˬ pon awˬ bon cawˬ ve leh, ka tiꞈ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaiˍ hkawˇ ce g'a ve k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Awˬ bon yaˇ lehˬ,